Podcast Ruchu Autonomii Śląska. Spojrzenie z dystansu na sprawy najbliższe. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Ruchu Autonomii Śląska. Nazywam się Marcin Bartosz, a moim i Państwa gościem jest dziś Rafał Adamus, z którym będę miał dzisiaj przyjemność porozmawiać o środowisku i finansach. Rafał Adamus jest ekodoradcą, dwukrotnie przez ponad 6 lat pełnił funkcję wiceprezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Od 20 lat zajmuje się dofinansowaniem różnorakich inwestycji, od funduszy unijnych po program Czyste Powietrze i o tym ostatnim będziemy dziś Państwu opowiadać i rozmawiać z Rafałem. Rafał jest też prezesem Stowarzyszenia Prolokwela Silesiana, Towarzystwa Kultywowania i Promowania Śląskiej Mowy, dlatego, a może beztuż, będziemy go dali dzisiaj po śląsku. Ja będziemy go dali. Witam wszystkich pięknie. Jerzech Rod, żeście mnie tu zaprosili i już raz na takiej konferencji godą poprosili mnie jako prelegenta, ale też, żeby zrobić prezentację. I jakże zrobił ta prezentacja po naszemu, to potem inne prelegenty też go dali. O. Ale jeszcze zanim zaczniemy gadać o tych ważnych rzeczach, chciałbym Wam wspomnieć, że podoba Wam się to, co robimy. Jak macie to radzi, to możecie nas pomóc w kludzeniu naszego kanału bez kliknięcia knefla subskrybuj, dodawanie pod filmem przajek, a komentarzy. Możecie też nas pomóc w rychtowaniu kolejnych odcinków. Jak coś płacicie w serwisie Patronite, to na każdego patrona czekają fajniste bonusy. Rafale, no toż, co słychać we programie Czyste Powietrze, właściwie Czysty Luft? Miano programu chyba nie jest tak istotne, a ostatnio dosyć dużo gada się o tym programie w mediach. No nie jest istotne, możemy go dać i Czyste Powietrze, i Czysty Luft. Natomiast jakby tak jednym zdaniem miał tak najkrócej powiedzieć, to bym musiał powiedzieć, że program Czyste Powietrze, Czysty Luft leży i kwiczy. Po ostatnich zmianach nie było to korzystne. Nowo koalicja już 1,5 roku rządzi. Staro władza, dobro zmiana, zostawiła ich tam z takim lekkim bajzlem. Jak przyszli ci nowi, to musieli tam trochę poskludzać, ale wydawało się, że jak poskludzają, to już wszystko potem pójdzie do porządku. No i tak Łoros 27 listopada w trakcie konferencji prasowej zawarli program. Nie szło o drugi po południu z paroma minutami, nie szło już wniosków wypełniać. I do końca marca był taki stan, niby, że oni muszą wszystko poprawić i tak dalej, żeby to było do porządku. No i zrobili to. Teraz to wygląda blank inaczej, ale dość dużo ludzi, którzy chcieliby coś zrobić, no to teraz, no ja tak czasami godam z takimi ludźmi, co chcą coś zrobić, żeby też dotacja dostać. No i potem to wygląda w ten sposób, że 2 razy mi się już tak zdarzyło, że mi w połowie zdania przerwali i powiedzieli, że oni dziękują, to oni sami te 3 okna za swoje pieniądze, a za rok, 2 tam reszta se zrobią, bo te warunki, które teraz są, te obostrzenia, one są na tyle ciężkie do przejścia. No trzeba audyt mieć przede wszystkim i o ile jeszcze w poprzednich latach było tak, że szło ten audyt w większości sfinansować z dotacji. O jakim audycie gadamy? Gadamy o audycie domu jednorodzinnego. Znaczy w poprzednich latach to się nazywało tak zwaną kompleksową termomodernizacją. Czyli jak były 2 ścieżki, ja nie gadam teraz o tych ludziach, którzy mają niskie dochody, ale ten podstawowy, ci, którzy nie mieli więcej niż 130 000 rocznie dochodu, to mogli dostać dotację i oni mogli, też nie gadam teraz o wymianie kotłów, ale sama termomodernizacja, czyli ocieplenie, wymiana okien, drzwi i tak dalej, no to mogli dostać albo
13 tysięcy albo 33. 33 to była ta tak zwana kompleksowa termomodernizacja i na to trzeba było mieć ten audyt. To rozumiem, że dzisiaj fundusz się wylękł? Dzisiaj to wygląda tak, że każdy musi mieć audyt, bez względu na to, co on chce zrobić i tak dalej. I z tego audytu mu wyjdzie i on musi najpierw za ten audyt zapłacić i te audyty są teraz droższe, bo one mają trochę szerszy zakres też, ale najgorsze jest to, że oni tym audytem zostaną przymuszeni do robienia też czegoś, czego nie chcą. I o ile wcześniej to było tak, że no jak ktoś chciał dostać te 33 tysiące, no to musiał zrobić ten audyt i wtedy robił to, co w tym audycie było zapisane, no ale miał ten plus, że dostał te 33 tysiące. Teraz, jak ktoś chce zrobić no część, nie wiem, jedna ściana albo dwie ściany docieplenia, bo tam uznał, że na przykład te dwie kolejne, one nie są aż takie w takim złym stanie, także jeszcze tam jakiś czas nie stać go przede wszystkim, bo nie ma tyle geldu, żeby tak naraz wyłożyć i czekać na tę dotację. No i najgorsze jest to, że te dotacje są mniejsze niż... Czyli w dużym skrócie, wybaczcie, że ci przerywam, ale jak mam dzisiaj chałupa w której chcę wyremontować na nowo ściana, zrobić się piękno, energooszczędna elewacja, to jako użytkownikowi, potencjalnemu beneficjentowi pożyczki, kredytu z funduszu będzie mi ciężej dzisiaj. Znaczy, bo to jest tak. Program Czyste Powietrze to jest program ogólnopolski. To jest program z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. I on jest obsługiwany przez wojewódzkie fundusze, czyli w każdym województwie jest 16 tych funduszy, ale nie inno, bo teraz roboty przy tym programie jest tak dużo, że te fundusze, one musiały nawiązać współpracę z gminami. Teraz w każdej gminie jest jakiś punkt konsultacyjny, albo są ekodoradcy, którzy obsługują tych ludzi, którzy by coś chcieli zrobić. I o ile przez te lata, od początku, bo to już tak było od samego początku, że fundusze te wojewódzkie nawiązywały współpracę i tak dość mocno się to kręciło. Szczególnie w okolicach Rybnika, tam przez kilka lat, szczególnie na początku programu była taka sytuacja, że te gminy, i są Rybnik też, ale te mniejsze gminy dookoła Rybnika, to one miały dość dużo, one w tych wszystkich rankingach były na samym wierchu, ogólnopolskich rankingach. Także było widać, że akurat ten subregion zachodni, bo to tam jest w tym subregionie zachodnim, on dużo na tym zyskał, ale nie no, bo to praktycznie w całym województwie i też wiadomo, nasze województwo najwięcej na tym programie zyskało na samym początku. To znaczy mieszkańcy byli najbardziej aktywni do tego, żeby coś zrobić. No ale ci, co nie zrobili do tej pory i teraz by coś chcieli, albo na przykład zdarza się, jest dość dużo grupa ludzi, bo to był błąd, powiedzmy, nie od samego początku, bo to wprowadzili po jakimś czasie, że można było się w teorii 6 miesięcy spóźnić. Czyli jak ja miał fakturę z 1 stycznia, to że mógł czekać do 30 czerwca, żeby złożyć wniosek. I on nie wiedział, na jakich zasadach złoża wniosek, bo te zasady obowiązują w momencie złożenia wniosku, czyli one się mogły zmieniać, ale nigdy się nie zmieniały na in minus. Zawsze tam coś dodawali, albo no czasami zdarzało się, że na przykład kotły na węgiel wyciepli, ale to było na tej zasadzie, że oni w czerwcu informowali, że od 1 lipca będzie jeszcze szło te kotły dofinansować, ale pod warunkiem, że do końca roku będą zrobione. I wtedy fajrant i już więcej. Natomiast teraz w listopadzie no było tak jak Filip z Konopi wyskoczyli, zatrzymali program i kupa ludzi tym coś już zrobiło. Miało faktury jeszcze na przykład z maja 2024,
I oni już nie mogli złożyć wniosku, bo był program wstrzymany. Oni mogą teraz złożyć, ale na zupełnie innych, niekorzystnych zasadach. A co innego, co jest jeszcze najgorszego, że blank został wyeliminowany gaz jako paliwo kopalne. To dzisiaj monta chałupa, muszę zrobić na nowa elewacja, mam kocioł na węgiel, niewymieniony, bo nie miał już przyjdzie pieniędzy. To teraz w co mogę zainwestować? W którą stronę pomoże mi ten fundusz? Znaczy to jest teraz tak. Pierwszy krok to jest zrobienie tego audytu. I z tego audytu na przykład ty chcesz zrobić, wymienić kocioł, ale na przykład uznało, że elewacja masz całkiem fajno, bo tam 10 lat temu coś porobił, jeszcze okna też nie są stare i ty sobie chcesz wymienić inną kocioł, bo jest jeszcze u nas w województwie uchwała antysmogowo i twój kocioł, on się już nadawał do wymiany zgodnie z tą uchwałą, żeby ci za chwilę strażnik jakiś gminny albo miejski nie przyszedł i ci nie wlepił mandatu za to, że ty masz stary kocioł. I teraz to wygląda tak, że przódzi szło praktycznie wymienić kocioł i się nie przejmować resztą, a teraz musisz zrobić ten audyt. I to, co z tego audytu wyjdzie, to ty musisz robić. Żeby wymienić kocioł, to być może, jeśli tak wyjdzie z audytu, ty będziesz musiał praktycznie wszystko, i okna, i nie wiem, dach, albo tam na wierzchu poddasze. To, co wyjdzie z audytu, ty będziesz musiał zrobić. Czyli dostana instrukcja, która spowoduje, że mogę wydać więcej niż by chciał. Na pewno wydasz więcej niż byś chciał, a jeszcze proporcjonalnie do tego, coś dostawał na przykład w poprzednich latach, no to ta dotacja też będzie mniejsza. To tak, co by spokopić, co się podziało, bo gadamy o oknach, o miliardach złotych i pieniądze, ale co z tego mamy? No, tak pozaglądałem do statystyk, do przodzie w 2013 roku na przykład mieliśmy bez mała 100 dni smogowych w roku, w których poziom stężenia pyłów był przekroczony. I gadamy o ciężkich do wyforsztelowania rzeczach, o pieniądzach, inwestycjach, ale skutkiem tego jest to, że dzisiaj mamy te normy tak niskie, że w większości województwa ilość tych dni spadła poniżej 35, czyli jest w normie. Według norm europejskich idzie powiedzieć, że mamy dzięki tym pieniądzom jakość luftu. To Bołżeś przodzi wiceprezesem Wojewódzkiego Funduszu w Katowicach. To jak to w ten czas wyglądało? Bo efekt żeście osiągnęli interesujący. Inaczej, bo tu to, coś powiedział, to jest efekt tych wszystkich działań. I tego, co robił kiedyś fundusz, i tego, co było przez te lata w czystym powietrzu. Podejrzewam, to jest takie kuriozalne, ale ci, którzy teraz rządzą, oni na sztandarach cały czas mieli ta zielona polityka i tak dalej. Oni, trzeba powiedzieć, zarżnęli program Czyste Powietrze albo Czysty Luft. Natomiast ci, którzy przez lata gadali, że my węgla mamy tyle, że możemy to jeszcze przez 500 lat, my tu nie chcemy żadnej ekologii, nic, oni kuriozalnie trochę te czyste powietrze dali tych pieniędzy. Ale jak już się pytasz o fundusz, w funduszu był taki program Stop Smog. I on był blank prosty, ja bym nawet powiedział einfachowy. Cała dokumentacja programowa tego Stop Smog to było 7 stron. I tam to było proste. Tam wymienisz kocioł, dostajesz 2000, jedna faktura przedstawisz, cześć pieśni, koniec. I jak my byli, jeszcze my byli w funduszu, to my bronili tego, bo Narodowy Fundusz, bez względu na to, jako tam akurat opcja rządziła, no to cały czas miały zakusy po to, żeby te wojewódzkie podporządkować. Muszę tu też powiedzieć, praktycznie jak to wyglądało na samym początku, no bo skąd fundusz w ogóle miał pieniądze?
Fundusz Narodowy, on powstał w 1989 roku, tam 2 albo 3 lata później powstały te wojewódzkie i one miały zapisane ustawowo swoje wpływy. I to wyglądało w ten sposób, że każdy fundusz miał w tej ustawie zapisane. Potem jak już były te wielkie województwa, bo wcześniej tych województw jeszcze było 49, potem w 1998 roku zrobili 16. One zajmowały się zbieraniem opłat za korzystanie ze środowiska albo za jakieś kary i marszałek to potem przekazywał to funduszom. Albo funduszom wojewódzkim, albo funduszowi narodowemu, bo on też tam miał swoja pula. I to jeszcze w latach, nie wiem jak było w innych województwach, podejrzewam, że z racji tego, że oni nie mieli tych wpływów, mimo wszystko naszym plusem, jeśli chodzi o województwo śląskie, było to, że ten przemysł był tak fest rozwinięty i to, że my tu mieli no te 30 lat temu, no to tu była praktycznie klęska ekologiczna, no to zresztą były tak, że Amerykanie robią zdjęcia satelitarne i im z tych zdjęć wyłazi, że tutaj nie ma życia. No takie wice były. Były takie wice, to idzie powiedzieć, że to sfinansowaliby to żelaznymi płucami. Ale to był, z jednej strony to była nasza ta negatywna strona, ta klęska praktycznie, ta katastrofa, ale z drugiej strony to był ten plus, bo te firmy wszystkie, te geszefty, które tu robiły, to one za użytkowanie tego środowiska płaciły olbrzymie opłaty. Czyli idzie powiedzieć, że fundusz to jest tajla takiego instrumentu, który sam się finansuje. I fundusz to dostawał od lat 90. Wiadomo, że te opłaty, z racji tego, że to środowisko się poprawiało z roku na rok, one zaczęły maleć, ale przez większość tego okresu one były dość wysokie. I teraz co jeszcze jest istotne i jest to ciekawe, bo na samym początku w funduszu w Katowicach wprowadzili coś takiego, jakże się pierwszy raz z tym zapoznał, trochę, że już, nie ukrywam, był rozbestwiony tymi funduszami unijnymi, które dawały tam, nie wiem, 65%, albo żeby dostać dotację. Natomiast w funduszu szło dostać, przede wszystkim była pożyczka. I te pożyczki, szłoby powiedzieć właśnie z punktu widzenia takiego unijnego. Ktoś się z funduszami unijnymi zadawał, no to do niego te pożyczki jakieś korzystne nie były. Natomiast one, szczególnie w latach 90., kiedy inflacja była wielko, fundusz dawał pożyczki, to też nie były jakoś nisko, bo to było pewnie może nawet na początku te kilkanaście procent, ale na pewno było niżej oprocentowane niż czynsze na rynku. I to było korzystne do tych firm, które chciały coś zrobić ekologicznego, osiągnąć jakiś efekt ekologiczny i dostać ta pożyczka, że one sobie na przykład na 5-10 lat albo na więcej wzięły taką pożyczkę, one sobie ją tam po leku spłacały, ale jeszcze miały dodatkowo marchewka w postaci umorzenia. Oni mogły sobie na przykład umorzyć połowę tej pożyczki, ale pod jednym warunkiem, że te umorzenie, czyli na przykład ktoś, nie wiem, wziął 1 000 000 złotych i przez jakiś tam czas spłacał i pożyczka, i odsetki, i jak mu doszło do połowy tego okresu spłaty, zostało mu te 500 000, to on teraz składał wniosek do funduszu, że to, co mi zostało jeszcze te 500 000, to ja chcę umorzyć. Za darmo by dostawał. Idzie tak powiedzieć, że za darmo, ale to nie było za darmo. Bo on, żeby to umorzyć, musiał zrobić jakieś drugie zadanie. Czyli on dostał... Reinwestować te środki. On zostawał mu na przykład te 500 000 do spłaty i on mógł to umorzyć, czyli fundusz ty już nie musisz nam płacić nic, pod warunkiem, że te 500 000 ty przeznaczysz na inne zadanie ekologiczne. Czyli fundusz tak jakby za jedna pożyczka, jedne umorzenie uzyskiwał dwa efekty ekologiczne. I to
To było rewelacyjne i to pozwoliło, że przez lata fundusz ten katowicki, on był ze wszystkich wojewódzkich funduszy był największy, on wypracował olbrzymi majątek. Jak ja tam był, to było 1,5 miliarda, teraz to jest troszkę mniej. 1,5 miliarda, którymi on obracał. To były fundusze, to były środki publiczne. I co jest istotne, cała administracja, wszystko, co się w funduszu działo, czyli wszyscy pracownicy, utrzymanie, ogrzewanie, no wszystko, co wymiana sprzętu komputerowego tam od czasu do czasu i tak dalej, to wszystko w każdy urząd, każda instytucja publiczna musi pokrywać, no bo to jest normalne. No ja. Natomiast fundusz doszedł do tego, że na te całe koszty administracyjne ani jednej publicznej złotówki nie szło, bo wszystko, co było przeznaczane na koszty administracyjne, było pokrywane z tych cinzów, co fundusz dostawał od tych pożyczek. Więc to było takie perpetuum mobile, idzie powiedzieć, bo do funduszów cały czas wpływały środki od marszałka za korzystanie ze środowiska, za jakieś opłaty, kary. Natomiast wszystko to, co wpłynęło, to w 100% było przekazywane albo na nowe pożyczki, albo na nowe dotacje, bo fundusz też dotacji udzielał, albo na umorzenia właśnie czyli praktycznie nie wiem, od 2000 roku, czy może nawet wcześniej była taka sytuacja, że żadna złotówka publiczna, ona nie szła na jakieś koszty administracyjne. To gadając na bajszpilach, bo to najlepiej obrazuje, jak ten system funkcjonował i rozumiem, że sztyc funkcjonuje. Jeżek biznesmenem w latach 90. Mam huta. No, kiero w jakiś sposób zatruwo luft, nie mam filtrów, Jeżek świeżo po transformacji ustrojowej i raczej wola zainwestować w nowe technologie, niekoniecznie w tak, kiero je najczystsze. To w jakimi bodźcami fundusz może mi pomóc, albo z czego ja mam inwestować w nowo, czysto, w poprawę tych efektów ekologicznych. Znaczy, tobie się werci inwestycja w nową technologię, bo jak ty będziesz mieć nową technologię, to te twoje opłaty za środowisko spadną znacząco, podejrzewam. No bo ty już tak nie będziesz truł. Bo od tego, ile ty trujesz, zależą twoje opłaty, które ty musisz wnosić do marszałka. Czyli muszę rachować? Czyli ty musisz rachować. I teraz tak, no większość tych firm, tych jakichś hut czy coś, one, no to były wielkie molochy, ale one nie miały tak, że one se pstrykły i naraz mają ileś tam milionów dolarów i se mogą, albo nawet setki milionów i se mogą całkowicie nowo linię produkcyjną albo wymyśleć i sfinansować. Więc one przychodziły do funduszu i go dały coś takiego, jak my dostaniemy, znaczy, bo oni to musieli najpierw porachować u siebie w biznesplanach. Czyli oni tak, musimy zapłacić tyle i tyle, wezmemy taką pożyczkę z funduszu, na takie odsetki, na takie oprocentowanie, to będziemy przez te, nie wiem, 5, 10, 15 albo więcej lat, będziemy musieli zapłacić tyle i tyle odsetek. Ale jak już będziemy mieli, jak już to sfinansujemy, to nie będziemy ponosić tak wielkich opłat za środowisko, jak ponosimy teraz. Więc to było po prostu zwykłe odejmowanie. Jeśli opłaty za środowisko spadały tak, że te odsetki, które oni mieli pokryć, były niższe, znaczy suma tych była niższa niż dotychczasowe opłaty, no to było blank fachowy. No, idziesz, wnosisz wniosek o pożyczkę, jak ją dostaniesz, bo nie każdy mógł dostać. Jak ją dostaniesz, no to wtedy robię nową technologię i już tak nie, wiadomo, że nie ma takich technologii, które są blank czyste. Ale te opłaty, które ja już ponoszę, one są mniejsze i w ten czas mnie stać, żeby zapłacić funduszowi odsetki za ta pożyczka, ale po jakimś czasie ja mogę jeszcze sięgnąć po te umorzenie i zrobić dodatkowo jakąś inwestycję i fundusz się może pochwalić tym, że ma dodatkowy efekt ekologiczny za jedne pieniądze.
Czyli mogła się dalej tak jak Godosz rolować i trochę samo napędzająco się kula śnieżna, w której będziemy mieli coraz czystszy luft, co w tych statystykach trochę widzę. Rafał, bo jak Godosz, to wspomina mi się taki system, myślę, który większość widzów i słuchaczy zna, system opłat za CO2. Czy to jest, poprawnie to diagnozuje, że to jest podobny system? Ty Godosz o tym ETS-ie, nie? Ja. Znaczy, no to założenia tego są identyczne, no to jest, idzie powiedzieć, jednako. Ale ETS, znaczy wiem, że w mediach, znaczy w social mediach, bo tam oficjalne media o tym blank rzadko gadają, albo jak coś powiedzą, no niestety dziennikarze nie są jakoś, nie wiem, zmotywowani, żeby szukać prawdy i teraz no takie jak to, co jest najbardziej sensacyjne, no to oni, najważniejsze, że mają klikalność. Natomiast być może z kuli tego, że nikt nie chce albo jemu się nie chce szukać tej prawdy, no to wyłazi tak jak wyłazi, że potem są dwie takie grupy, które biją jedna drugą, bo ci twierdzą, że to jest super, a ci twierdzą, że to jest dziadostwo totalne. Natomiast prawda jak zwykle leży po środku, bo wszystkie opłaty z tytułu ETS, czyli to za ten dwutlenek węgla, który emitujemy, czyli, znaczy, bo każdy ponosi, bo tego też nie wszyscy wiedzą, a tam jakieś opłaty, my tego nie ponosimy. Każdy... W sztromie. Ja, w sztromie, no i normalnie jakby ktoś miał sztrom blank z OZE, czyli odnawialnych źródeł energii, no to by powiedział, no ja tego ETS-u nie ponoszę, bo to jest tak skonstruowane. Ale u nas elektrownie są z węgla. Albo, W większości, no. One już nie są, bo to też niektórzy padają, tak, że u nas są z węgla. Nie, bo to każda elektrownia, ona tam w jakim stopniu już ma tego, albo jakoś biomasa, albo coś tam, albo są jakby mamy miks, w którym no, jest większość, ponad 60%. Współspalanie śmieci z hasioków i tak dalej, i tak dalej. Ale ten ETS z tego węgla, z emisji tego dwutlenku węgla, każda elektrownia ponosi i ona nam w cenie tego sztromu, czyli my jak nie wiem, cokolwiek, każdy ma 100 ileś różnych odbiorników elektrycznych, cokolwiek załączy. Każdy produkt, który mamy, no nie jest tak... No nie ma, nie wiem jakie są nieelektryczne urządzenia, no wszystko jest elektryczne. No, ale do sprzedaży, kiedy musimy coś w geszefcie kupić, to wszędzie jest sztrom. I wszędzie, i my to ponosimy. I to jest w ramach tego ETS-u. Ale co jest ciekawe, ten ETS nie idzie do Brukseli, ani do Strasburga, ani kaj tamten. On idzie do Urzędu Skarbowego i do budżetu państwa w Warszawie. I teraz, co jeszcze było? Bo muszę wrócić teraz do tego, co gadał na początku. Że ten program Czyste Powietrze, czy Czysty Luft, ci, którzy go rozpoczęli, którzy go dali, wprawdzie, że my nie musimy mieć ekologii, bo mamy węglokupa, ale oni go rozpoczęli i oni na początku go dali, mamy 103 miliardy alokacji. Nie wiem, oni wprawdzie wpisywali to do tych 103 miliardów KPO, że z KPO będą pieniądze, no to my będziemy mieli 103 miliardy. Czysty luft. Czysty luft. Nie wiem, może jakby faktycznie było tam te 103 miliardy, no to może cały problem, całe te staranie z tymi kotłami starymi, z tym luftem, no trzeba jeszcze przyznać, że tam gać w zima, na jesień, no to czasami trzeba, nie powiem brzydko, ale uciekać z placu i okna zawierać, żeby się nie truć. Ale jakby my mieli te 103 miliardy, to pewnie by tego, albo na pewno by już było w minimalnym stopniu. Natomiast tych 103 miliardów w ramach KPO oni nie dostali. Co ówczesna opozycja gadała, jak my przyjdziemy do władzy, bo te pieniądze one nie przepadły, one są zamrożone w Brukseli
i Bruksela nam to odblokuje i my wtedy będziemy tym zarządzać i wszystko to, co... Natomiast oni przyszli 1,5 roku temu i oni nie dostali w KPO tych miliardów. Tu wiele dostali. Oni później, zresztą stosunkowo parę miesięcy temu, dostali, ale nie dotacji z KPO, no pożyczki i nie z Unii, no z Europejskiego Banku Odbudowy i nie 103 miliardy do 10 miliardów. No to powiedzmy mają 10% tego, co potrzebują. No ale mamy pieniądze z ETS-u. Ten Geld. Ale do czego ja dążę? I teraz sytuacja wygląda tak kuriozalnie, że oni tak chwalili, że my będziemy wszystko ekologiczne, a oni teraz nie mogą powiedzieć wprost, no bo by musieli na ta Bruksela najeżdżać i musieliby jednocześnie przyznać, że oni dostawają całe pieniądze z ETS-u i 1,3% całości wpływów, które też no chyba z 90 miliardów od 2013 roku były, czyli prawie, że to by pokrywało to, co miało przyjść z tego KPO na program Czyste Powietrze. Polski budżet dostał, ale czyli 90 miliardów dostał, a 1,3 z tych 90 miliardów przeznaczył na cele środowiskowe. Jaka jest reszta? Ja nie wiem i podejrzewam, że minister finansów, jakby mu zadać takie pytanie, to by nie chciał na to odpowiedzieć. I to jest być może główny problem, do którego oni zażynają teraz program Czyste Powietrze czy Czysty Luft i jednocześnie nie mogą czyli narracja jest taka, że tam byli same złodzieje, że tyle nieprawidłowości, te miliardy szły i to były przepolane. Przez całą moja kariera w Czystym Powietrzu 2 razy, że spotkał ludzi, którzy nie powinni dostać dotacji, ale zgodnie z tą zasadami dostali. Ale to oni nie przedstawili żadnych lewych faktur, nic, oni po prostu dostali maksymalną dotację na samym początku, bo mieli firmy, które prowadzą działalność gospodarczą i oni wykazali minimalne, czyli mieli na przykład 400 tysięcy przychodu i jak tam 400 na przykład 2000 kosztów. Mieli strata, więc oni mogli dostać maksymalną dotację. Im się to powinno... I to później zostało, po kilku miesiącach zostało to już wtedy zaklajstrowane i już takich przypadków nie było. Były przypadki później, że brali niektórzy zaliczki i firma była niesolidna i faktycznie, ale naprawdę to był promil w stosunku do całości programu. Natomiast to, co Żech powiedział też na początku, w programie Stop Smog w Wojewódzkim Funduszu, to było blank proste. Jak wprowadzili program Czyste Powietrze, to tu było 7 stron dokumentacji programowej, w programie Czyste Powietrze było 300 stron. To była taka różnica i oni zamiast, z racji tego, że tych pieniędzy nie mieli, mogli do tego podejść tak, że my dawamy pieniądze najpierw tym, których stać, a potem będziemy stopniowo, jak ci najbogatsi se zrobią, to będziemy stopniowo zwiększać tę dotację, żeby tym biedniejszym tym też dać, bo ich nie było wcześniej stać na to, żeby... Tych biedniejszych nie było stać, a jako biedniejsi będą mieli teraz motywację, żeby zmienić. No, znaczy oni teoretycznie też mogą dostać więcej, ale mniej niż na przykład Łyńskiego Roku. Czyli program się cofnął nazad. Ja powiem, znaczy cofnął tak motywacja bo to też jeszcze, gdyby oni nie wiedzieli, mój szwagier dostał w zeszłym roku tyle, a ja w tym roku zrobię o wiele więcej, dostanę mniej niż on. To by działało bardzo demotywująco. I to jest główna przyczyna i no ja widzę to, co my przed chwilą powiedzieli. Jakby faktycznie pieniądze z ETS-u przeznaczyć na cele środowiskowe, no to mamy rozwiązany problem. I wtedy mamy statystykę. To Niemcy, Francja, szacuje się, że wydają około 100% przychodów z systemu ETS, które państwo otrzymuje na działalność środowiskową. We Włoszech jest to około 50% wszystkich środków. W Polsce NIK ocenił, że jest to 1,3%. No co ja mogę powiedzieć? No i teraz są ugrupowania polityczne,
kiedy walą w ten ETS tak, że jak w bębenek, ale ludzie też nie wiedzą, że ten ETS, on by mógł być spożytkowany i rzeczywiście... Czy dzisiaj jako elektrownia płaca ten ETS? Dawą pieniądze komu? Polskiemu rządowi. I co z tym geldem się dalej dzieje? No. Nie wiem, może idzie na 13 emerytura, może na 800+, nie wiem. Może na koniec jeszcze wrócimy nazad do czasów, jak żeś był w funduszu, a Ruch Autonomii Śląska był w sejmowej koalicji. Czy Raś zajmował się w tym czas środowiskiem? Nasz kolega Janusz Wita, ówczesny radny wojewódzki, on był w Komisji Środowiska i on tak dość fest lobbował, nawet był u mnie w Wojewódzkim Funduszu, jakoś skonsultować to, te zamiary, jakie wtedy oni mieli w sejmiku, żeby wprowadzić uchwałę antysmogową, bo to były te czasy, że miasto Kraków jako jedyne podjęło taką uchwałę i oni wtedy wykluczyli wszystkie paliwa stałe, czyli też pellet, który jest uznawany za OZE. Natomiast Sejmik Województwa Śląskiego, województwo śląskie było pierwszym województwem, które coś takiego wprowadziło. I wiem, że to wtedy wzbudzało kontrowersje. Wiem też, że Janusz, on tak nie jest do końca zadowolony z tych efektów, bo on chciał, żeby to trochę poszło w innym kierunku. On miał inne idee, ale naprawdę dużo poświęcił, dużo tam chyba też go krwi kosztowało, żeby to do kupy poskludzać i tak jak to funkcjonuje już od tych łodnych, no Poralot to już znaczy ja powiem tak, bo tu jest teraz ta praktyka, ona zawsze z tą teorią nie współgra. To znaczy w zależności od tego, jaki ja mam kocioł, czy jaki stary, jakiej klasy, to były daty, czy będą jeszcze niektórzy będą mieli w przyszłości data, że muszę wymienić ten kocioł. I teraz gmina wie o tym od pewnego czasu, oni dokładnie wszystko wiedzą, bo jest taka centralna ewidencja emisyjności budynków i tam trzeba było podać właśnie jakie mam źródło, jakiej klasy kocioł i tak dalej. I gminy teraz o tym wszystkim wiedzą, ale w niektórych gminach, a ja podejrzewam, że w większości, władza robiła w ten sposób, że no, my nie będziemy tak fest karać tych naszych mieszkańców, no bo też ten wójt, czy tam burmistrz, czy prezydent, on też se tak forsztelował, no jak ja tak zaczynam wszystkich karać, no to przyjdą nowe wybory, no to już na mnie nie będą głosować. I oni tak musisz wymienić, ale tak jakoś to nie była taka fest akcja, żeby że jest uchwała antysmogowa, 2 stycznia, a ty jeszcze nie wymienił, to masz tutaj 500 zł albo 1000, to jak zapłacisz, to już to teraz wymienisz. To tak to nie działało. Podejrzewam, były takie przypadki, jak ktoś tam się fantował, no to mu tak dla przykładu coś dali do zapłaty, ale nie było to powszechne. Natomiast teraz gminy poczuły nad sobą trochę bata, bo jest jakoś, znaczy to jeszcze na razie nie zostało uskutecznione, nie jest to jakoś aktywowane, ale jest możliwość, że wojewódzki, nie fundusz, Inspektorat Ochrony Środowiska, czyli taka ekologiczna policja, bo ona też ma do tego, ona z kolei dostawa te wszystkie raporty z gmin i one sobie bierą taki raport i patrzą, no wyście mieli 250 na przykład takich kotłów i mieliście w tym roku na przykład o 1/3 zlikwidować. Miało ich a tu żeście zlikwidowali, nie wiem, 1/5 albo 1/6.
no to my teraz do was przyjdziemy i my wam dowalemy kara. Czyli teraz... gminy, które tak, żeby my i słuchacze mogli zrozumieć, spokopić, to do tej pory gminy miały pełną dowolność w tym, jak wartko będą wdrażały te uchwały. Znaczy nie, no inaczej. Tak jak godą. Praktyka zawsze idzie trochę no teoretycznie oni to musieli zrobić. Ale tak jak godą, no są to daty, jest... tak, do którego... ale to jest niepolityczne, no bo jak jest jakoś blank mało gmina, co się wszyscy znają, to wójt doskonale wie, bo to są czasami jego sąsiady, że oni mają stary kocioł, oni nawet tego wójta trują, bo jemu kopcą pod oknami. W Rybniku była taka sytuacja, w której kandydat na prezydenta przyznał się, że kotła nie wymienił, a mimo, że powinien. No, ale to tak jest. I, znaczy szczególnie te małe gminy, bo tam w większych miastach to powiedzmy, tam się, to jest tak, że tam nie każdy zna wszystkich. A w tych małych gminach każdy zna każdego i każdy mieszkaniec wie, że tam na tej ulicy mieszka taki, co smrodzi. I wszyscy o tym wiedzą, ale ta gmina też nie przyłazi, nie walą mu tam strażniki że wymieniaj to, bo dostaniesz mandat, bo oni wiedzą, że jak oni by musieli zrobić taką akcję, to nagle pół gminy by dostało mandaty i w następnych wyborach na tego wójta by nie zagłosowało. Więc tak to było. Natomiast teraz te gminy poczuły, że niestety jak one będą dostawać kary z wojewódzkiego inspektoratu, no to może nie być tak różowo. Więc boja się tego, z jednej strony się boja, z drugiej strony no może to być też ta dobra strona, że teraz na jesień czy coś te wizyty tych strażników gminnych, strażników miejskich u niektórych ludzi mogą się nasilić i te mandaty mogą się teraz posypać. Czy jesteś w stanie nam powiedzieć, co dalej z tym geldem będzie się działo? Mieszkańcy ściepną się na kary, będą płacić mandaty, no i dalej trafi do budżetu gminy albo do to powinno być przeznaczone na cele środowiskowe. To powinno być przeznaczone na cele środowiskowe, no ale... Podobnie jak wydatki i wpływy z ETS. Nie, ja podejrzewam, że tu jest sytuacja, bo to są kary za więc to wpłynie do budżetu Wojewódzkiego Funduszu i to akurat będzie dobrze spożytkowane w przeciwieństwie do środków z ETS-u, które, no gdyby to wpływały przynajmniej w części do wojewódzkich funduszy, no to by było o wiele lepiej. No to wyłazi na to, że RAŚ nie zajmuje się takimi trywializmami jak separatyzm i inne niestworzone rzeczy, ale też środowiskiem. Tym luftem, którym wszyscy dychamy. Znaczy, poradza sobie forsztelować, że niektórym taka konkluzja może zburzyć ich, powiedzmy, światopogląd, ale lichtik tak jest. To Rafał, tak na koniec powiedz jeszcze wszystkim mniej więcej, w którym miejscu mieszkasz, w jakim typie osiedla i czy może rod ten luft, którym dychasz? Znaczy ja mieszkam akurat w takim wielkim wieżowcu na 8 sztoku i ja mam te szczęście, ten cufal, że jak smrodzą, bo kole mnie po drugiej stronie ulicy jest takie osiedle, takie dość wielkie osiedle takich domków jednorodzinnych jeszcze z lat 30. I część jeszcze smrodzi. Jak ja wylezę na plac, albo moje cery jak wylezą na plac, no to my to czujemy, ale jak siedzę w domu, to na szczęście ten smród czasami dojdzie, ale nie za często. A widzisz już jakąś różnicę? Robiłem zdjęcia i mam na przykład takie zdjęcie i czasami jak robię jakieś takie prelekcje, prezentacje, to jedno zdjęcie z 2017 roku pokazuje. To akurat z mojej sypialni, z mojej sypialki richtig jest taki smog, że tak do drugiego, trzeciego piętra nic nie widać, a pod tym, znaczy nad tym to już wszystko. Także to jest, niektórzy
jak ktoś mieszka w takim jednorodnym, no to jemu się wydawało, a to jest jakoś taką zwykłą mgła. Jak jemu potem z mojego okna zdjęcie pokorza taki bild, no to o kurde. Także robi to wrażenie. Te zdjęcie, no i mam i tych zdjęć, bo ja tak co jakiś czas, że te zdjęcia robił, ale ostatnio tych zdjęć mi się jakoś mniej udało. Także może to jest właśnie... Z tego, że mamy mniej jak 35 dni. Może to jest... tych dni smugowych. Może to jest to. No to jeszcze pora lot pewnikiem upłynie, zanim rychtyk, czysty luft będziemy mieli i takim luftem będziemy mogli dychać. Rafał, pięknie Ci dziękuję za dzisiejszy gotka, za to, że my się mogli porozprawiać na tematy środowiskowe. No to nie są proste rzeczy. Ciężko niektórym ludziom zapewne się to na co dzień wyobrazić, ale myślę, że każdy widz i słuchacz jest w stanie obejrzeć, wyleźć w zimie, szczególnie w zimie na plac i efekty tej roboty obejrzeć. Za to Ci też pięknie dziękuję. I życzę i winszuję nam wszystkim czystego luftu. Ja też i dziękuję jeszcze raz za to, żeście mnie tu zaprosili dzisiaj. I mam nadzieję, że za jakiś czas, nie wiem, może 10, może 15, 20 lat, to ten luft będzie richtig czysty. A Wam jeszcze raz wspomnę o subskrypcjach i polubieniach. Dawajcie nam przejki. Zapraszam do komentowania. Zachęcam do wspierania nas na serwisie Patronite. A teraz zapraszamy już za tydzień. Jak zawsze w poniedziałek o 6 po południu. A teraz żegnają Rafał Adamus i Marcin Bartusz. Chowcie się. Dziękujemy.